L'horloge de l'ange gardien, les heures du jour, première heure. Apprends à mourir, que la certitude de la mort te l'enseigne. De l'ange à l'âme, souviens-toi, homme debout, qu'il arrivera, et bientôt peut-être, ce matin dont tu ne verras pas le soir, ou ce soir dont tu ne verras pas le matin. Dis-toi donc à toi-même, quand tu vas dormir, peut-être ne me réveillerai-je jamais. Dis-toi en t'éveillant, peut-être est-ce là mon dernier sommeil. Quand tu sors de chez toi, pense que peut-être tu n'y rentreras point. Ou quand tu rentres, que peut-être que tu n'en sortiras plus. La mort marche partout à nos côtés. Mourir est un arrêt porté contre tous les hommes. Nous appartenons à la mort, nous et nos biens. Mais que celui qui veut apprendre à mourir l'apprenne à chaque instant. Pourquoi ces longues espérances dont vous vous bercez? Pourquoi ces vastes projets dont vous remplissez votre esprit? Demain, vous serez peut-être cendre et poussière. Marchez avec précaution, ô homme. La mort, cette divinité inexorable, plane toujours sur notre tête. Son regard vigilant et infatigable attend que le dernier grain tombe du sablier qui mesure vos heures. Hâtez-vous donc de faire ce que vous faites. Vous partirez bientôt, et avec vous les vertus que vous aurez aimées, les vices dont vous vous serez souillés. Vous n'emmènerez pas d'autres compagnons de voyage. Hâtez-vous donc de bien vivre, de regarder chaque jour comme une vie entière. Souvenez-vous qu'il vous faut mourir. Mais apprenez à vivre, que la loi de la patience vous l'enseigne. Souvenez-vous, ô homme, votre première vertu, ce doit être la patience, car c'est la plus nécessaire. Si vous connaissez bien la vie, ce n'est partout que souffrance. C'est bien vivre, dit saint Bernard, que de souffrir le mal et faire le bien, et de persévérer ainsi jusqu'à la mort. Celui qui ne veut pas souffrir refuse de vivre. Nous sommes engagés par serment à supporter toutes les misères de la vie présente. Nous ne devons pas nous laisser abattre par des malheurs qu'il n'est pas en notre pouvoir d'éviter. Dieu nous a donné 2 maîtres pour nous ramener à lui, l'affliction et la douleur. C'est déjà saluer le ciel de près que de souffrir sans murmurer. Rien n'irrite plus la plaie que l'impatience à l'endurer. Si Dieu nous frappe souvent, plus souvent encore il nous console, surtout quand nous recevons des coups sans murmure, avec reconnaissance, et lorsqu'au lieu de se plaindre de ses rigueurs, on l'aime, on l'adore avec autant de zèle et de piété qu'au jour de ses faveurs. Le combat ne se prolonge que pour nous rendre plus belle la couronne de la victoire. La patience est une cuirasse de fer, elle est impénétrable. La vertu triomphe en souffrant. Lorsque vous souffrez, chantez ce cantique. Que le nom de Dieu soit béni. L'impatience ne produit qu'un surcroît de douleur. Elle enlève la récompense promise. Elle attire de nouveaux châtiments. Supportez donc les peines qui vous répugnent pour obtenir les biens que vous désirez. Plus les lauriers coûtent de combat, plus ils sont glorieux. Apprenez à prier. Qu'un acte de contrition vous instruise sur ce point. Ô Seigneur Jésus-Christ, dans ta divine volonté, je fais couler cette prière dans tes mers de prière et celle de la Vierge, pour renouveler le bienfait de prière divine, infinie, éternelle, puissante et immense. Oui, Jésus-Christ,
vrai Dieu et vrai homme, notre Créateur, notre Rédempteur, au nom de toute la famille humaine, je me repens de tout mon cœur de t'avoir offensé, parce que tu es notre Seigneur et notre Dieu, que nous devons aimer par-dessus toute chose. Dans ta volonté, Jésus, je viens tenir compagnie à tes pardons donnés qui se trouvent en suspens, désirant crier avec toi peine et pardon pour chaque offense faite à ton cœur, et ainsi, en cet instant présent, pouvoir libérer tant de pardons donnés, mais non reçus. J'embrasse, j'aime, j'adore, je bénis, je remercie, loue et glorifie chacun de tes pardons, de ton immense miséricorde, désirant renouveler des rayons de miséricorde, d'amour, de lumière, de grâce sur toute l'humanité, ainsi que de nombreuses semences de vie divine. Ô Jésus, au nom de toutes les âmes, je me propose avec ta grâce de ne plus retomber dans le péché, d'en éviter avec soin toutes les occasions et de me confesser, de faire la pénitence qui m'aura été imposée. Je t'offre, ô mon Dieu, pour l'expiation de toutes les fautes, ta passion et les mérites de la bienheureuse Marie, toujours vierge, les mérites de tous les saints, toutes nos actions réordonnées dans ta volonté, toute notre vie, où nous essayons de donner la vie à ta vie divine, et plein de confiance dans ta bonté et ta miséricorde infinie. J'espère que par les mérites de ton précieux sang, tu voudras bien nous remettre tous nos péchés et répandre sur toute âme ta grâce féconde, afin que toutes les âmes puissent désormais vivre saintement et te servir sans partage à travers la volonté humaine dans laquelle je te prie de venir régner et triompher, et cela jusqu'à la fin de notre vie, jusqu'à la fin du monde. Amen, fiat. Ô âme, sache que cette oraison renferme les actes suivants. Un acte de foi, le repentir de ses fautes, l'amour de Dieu par-dessus toute chose, la résolution de bien faire à l'avenir, l'offrande de soi-même par Jésus-Christ, l'espérance du paradis par les mérites de Jésus-Christ, et la demande à Dieu de sa grâce et de son assistance. Remarque sur cet acte de contrition. La contrition est une chose si précieuse qu'elle efface en un instant les péchés les plus nombreux et les plus graves. C'est elle qui rend l'homme à Dieu et la grâce de Dieu à l'homme. C'est elle qui peut procurer au pécheur l'éternelle félicité, s'il lui arrive de mourir sans avoir eu l'occasion de se confesser. Le sacrifice qu'il fait à Dieu, c'est une âme brisée de repentir. Jamais il ne rejette un cœur contrit et humilié. Or, le fondement de la contrition, c'est l'amour de Dieu par-dessus toute chose. Et cet amour, cette contrition, contient 3 actes. 1. La douleur d'avoir offensé Dieu, ce Dieu si digne d'être l'objet unique de notre affection et de notre culte. C'est le regret d'avoir perdu par un péché mortel un bien infini, le plus grand de tous les biens, et d'être tombé dans un mal effroyable, le plus grand de tous les maux. Or, la perte de ce bien incomparable, la souffrance infinie de ce mal, doivent brûler notre âme de plus de douleur que si nous avions perdu nos richesses, notre santé, notre réputation, notre vie même. Mourir 1000 fois n'est qu'un jeu si on compare ce malheur aux flammes éternelles des enfers, dans lesquelles nous précipite un seul péché mortel. 2. C'est la ferme résolution de ne plus pécher ni par amour, ni par crainte, et de restituer ce que l'on aurait injustement acquis. C'est avec de telles dispositions qu'on doit s'offrir au Seigneur et lui dire avec David :
J'ai résolu, Seigneur, d'observer fidèlement ta loi. J'accomplirai tes commandements, ô mon Dieu, aussi religieusement qu'il me sera possible. 3. C'est l'espérance du pardon et la demande de la grâce pour s'appliquer sérieusement à changer de vie, car s'accuser de ses fautes et ne pas se corriger, c'est tenter Dieu en vain. On demande pardon de ses péchés et on se replonge encore dans le péché. C'est le sang et la mort du Seigneur Jésus-Christ qui nous inspire la confiance de demander à Dieu la grâce ineffable de changer de vie, après l'avoir si cruellement offensé par tous nos désordres sans nombre. Accusation de soi-même et résolution de s'en corriger dès qu'on est retombé dans une faute contre laquelle on devait se tenir en garde. Ô Dieu, plein de douceur, je viens à toi, moi, homme ingrat et coupable. Au nom de toutes les âmes, assez et trop longtemps, les âmes errent dans les sentiers du vice. Et moi, je viens avec toi demander ton amitié. À toi que l'âme a fait comme son ennemi. L'âme pêche de nouveau après 1000 chutes. Encore retombée, hélas. Seigneur, les âmes s'ouvrent à de mauvaises pensées, prêtent leur bouche à des paroles criminelles et commettent des fautes qu'elles savent te déplaire souverainement. Les âmes retombent, quoique elles savent parfaitement combien elles devraient se tenir en garde. Ainsi, les âmes offensent ta majesté, ô Dieu, Père de ta grâce, Père de le ciel, et se damnent elles-mêmes. Et tout cela pour de honteux et misérables plaisirs. Nous savons, ô Seigneur, que nous devons t'aimer par-dessus tout. Nous reconnaissons, ô Dieu, que ta loi et ta gloire doivent nous être plus chères que toutes les choses créées. Et cependant, insensés que nous nous sommes aimés nous-mêmes pour préférer bien souvent notre gloire et nos plaisirs à toi, à ta loi, à ta gloire. Oh, que nous sommes encore charnels. En vain nous voudrions le nier. Nos œuvres disent, non seulement le monde n'est pas crucifié pour moi, mais le monde vit et respire tout entier dans mon cœur. Ô Seigneur, notre âme est pleine de mouvements déréglés et de mauvais désirs, et cependant, nous voulons passer pour un homme vertueux et bon. Notre vie est une vie de mer, dont les flots toujours mobiles et inconstants ne se reposent jamais. Les âmes laissent errer leur sens au gré de leurs caprices. Notre âme se repaît de 1000 images criminelles, et lorsqu'il s'agit de pénitence, ô Dieu, le cœur est comme un rocher immobile. Nous sommes aussi prompts à parler qu'inconsidérés dans nos paroles. Nous sommes sourds aux sages avertissements. Nous n'avons d'oreilles que pour les fables et les sottises. Tout ce qu'on dit du ciel et de Dieu nous est étranger et importune. S'agit-il de faire quelque profit? Les âmes veillent avec ardeur. S'agit-il de prier? Les âmes s'endorment avec dégoût. Elles courent, haletant au festin. Mais pour visiter tes églises, elles sont lentes. Elles volent avec la rapidité de l'aigle aux jeux et aux amusements coupables. Mais elles se traînent à pas pesants vers ce qui est honnête et vertueux. Enclin à l'envie et au soupçon, la plus légère contradiction les fait bondir de colère, et elles frappent de la langue, si elles ne peuvent frapper de la main. Personne ne les offense, sans qu'elles forment aussitôt le dessein de se venger. Tu sais, ô Dieu, combien les cœurs s'enflamment aisément de tous les feux de l'impureté. Car si nous ne pouvons nous dérober aux yeux des hommes, nous ne pouvons rien te cacher. À toi, œil du monde, pour qui tout est ouvert, qui pénètre dans les replis les plus secrets des cœurs.
Oh, que de promesses, que de résolutions n'ont pas été les nôtres, mais bientôt elles se sont évanouies en un ridicule et criminel oubli. C'est donc avec raison qu'au nom de toutes les âmes, je viens gémir de retomber tant de fois dans les fautes si indignes. De gémissement, je gémis, surtout de ne pas gémir davantage et de ne pas sentir comme je le devrais ma propre misère. Quoique jusqu'ici j'ai été si lente pour la piété, et que je me sois, hélas, joyeusement précipitée dans le vice, peut-être, je ne veux plus être telle désormais. Je l'ai dit, je commence dès ce moment. Et nul ne fait heureusement le voyage du ciel que celui qui commence chaque jour. Plein de confiance dans ton secours, je prends donc, ô mon Dieu, la ferme résolution d'éviter avec tout le soin possible et mes anciennes fautes et toute occasion de les commettre à nouveau. Que le ciel m'aide, et je deviendrai tout autre, Seigneur. Ô oui, mon Jésus, dans ta volonté, oublie les fautes de notre jeunesse, les fautes passées, que ta lumière éclipse tout vice, tout mal, que tout devienne lumière en nous, et que tout serve à ta gloire. Seigneur, crée dans tes créatures un cœur pur et chaste. Renouvelle, nous t'en supplions au fond des âmes, l'esprit de justice, afin que nous puissions nous corriger sérieusement, et que toutes les âmes t'aiment, non plus de tout leur cœur, mais de tout ton amour, et qu'elles persévèrent ainsi jusqu'à la mort. Enfin, nous te demandons pardon pour tous les péchés. Ô aie pitié de nous, Seigneur, aie pitié de nous, misérables pécheurs, couverts d'iniquité et dignes de tous les châtiments, péchant sans cesse, et se repentant presque jamais, et souffrant avec peine les verges de ta justice. Oui, tu es juste, Seigneur, et tes arrêts sont équitables. Nos péchés sont graves, notre punition est faible. Tu ne nous traites point avec injustice, et tu ne t'affliges point cruellement. Ô Dieu de miséricorde, Dieu d'amour, je sais, Seigneur, que nous sommes certains que notre vie n'est pas le jouet des caprices du hasard, mais qu'elle est conduite et réglée par toi, notre Créateur. Tu prends soin de tous les hommes, mais surtout de ceux de tes serviteurs, de tes enfants, qui ont placé tous leurs désirs dans ta volonté sainte. C'est pourquoi je cherche mon refuge devant l'autel de ta miséricorde et me fonds dans les mers de ta divine volonté. Je te conjure humblement de ne point punir les âmes selon la multitude de nos péchés, mais de nous pardonner selon la grandeur de ta miséricorde. Je ne refuse pas, mon Dieu, d'être flagellé avec Jésus. Donne-moi seulement la patience, afin qu'au milieu des verges, je loue encore ta bonté et que je corrige ma vie. Aie pitié de nous, Seigneur, aie pitié de nous, et secours-nous selon nos besoins. Tu sais tout, tu peux tout, Seigneur. Toi qui vis et règnes dans tous les siècles des siècles, tu sais que je t'aime avec ton amour. Amen. Prions pour tous les bienfaits de notre Dieu. Et moi, dans la divine volonté, je m'unis et m'identifie aux anges pour avec eux, dans ta volonté, te bénir, Seigneur. Archanges, principautés, ensemble, louons et glorifions notre Dieu dans tous les siècles. Avec les puissances, nous te bénissons. Les vertus et les dominations, qu'elles te louent et te glorifient dans les siècles. Avec les trônes, nous te bénissons. Avec les chérubins et les séraphins, nous te louons et nous te glorifions dans les siècles. Avec les patriarches et les prophètes, nous te bénissons, Seigneur. Nous te louons et te glorifions dans tous les siècles. Avec tes apôtres et tes évangélistes, nous te bénissons, Seigneur. Nous te louons
et te glorifions dans les siècles. Avec tes martyrs et tes confesseurs, nous te bénissons, Seigneur, nous te louons et te glorifions dans les siècles. Avec toutes tes vierges et tous les saints, nous te bénissons, Seigneur, nous te louons et te glorifions dans les siècles. Que ta bénédiction désirée affermisse, ô notre Dieu, tes enfants dans ton service. Que cette bénédiction nous empêche de s'écarter jamais de ta divine volonté et nous donne toujours de nouveaux sujets de te glorifier de tes bienfaits. Par Jésus-Christ, notre Sauveur. Amen. Fiat.